Ad conditionem certam perveni vires meas in gravescente aetate non iam aptas esse ad munus Petrinum aeque administrandum. Bene conscius sum hoc munus secundum suam essentiam spiritualem non solum agendo et loquendo exequi debere, sed non minus patiendo et orando. Attamen in mundo nostri temporis rapidis mutationibus subiecto et quaestionibus magni ponderis pro vita fidei perturbato, ad navem Sancti Petri gubernandam et annuntiandum Evangelium etiam vigor quidam corporis et animae necessarius est, qui ultimis mensibus in me modo tali minuitur, ut incapacitatem meam ad ministerium mihi commissum bene administrandum agnoscere debeam. Quapropter bene conscius ponderis huius actus plena libertate declaro me ministerio episcopi Romae, successoris Sancti Petri, mihi per manus cardinalium die 11 Aprilis 2025 commissum, renuntiare ita ut a die 28 Februarii 2013 hora 20 sedes Romae, sedes Sancti Petri vacet, et conclave ad eligendum novum summum pontificem ab his quibus competit convocandum esse. Fratres carissimi, ex toto corde gratias ago vobis pro omni amore et labore, quo mecum ponderis ministerii mei portastis, et veniam peto pro omnibus defectibus meis. Nunc autem sanctam Dei Ecclesiam curae summi eius pastoris, Domini nostri Iesu Christi, confidimus, sanctamque eius Matrem Mariam imploramus, ut patribus cardinalibus in eligendo novo summo pontifice materna sua bonitate assistat. Quod ad me attinet, etiam in futuro vita oratione dedicata sanctae Ecclesiae Dei toto ex corde servire velim.